Hello friends, lamsogo norokno ani channel o. Chwng kaisa koktwma abo belai kheno dukhu nangnani kok tei serious. Tamoni hwnkhe nijini kichingni hamjakma bwrwi bai malai rwna thangtani o langma chonani nangkha, eba abo jototwino tai bisik tongya. Chini mwnai Thaniel Debbarma, Nobin Chudori Para, abono Mokam hwnwi bo sinijago. Belai kheno abo hai story rok kirimasingcha tei uanamasingcha. Phai chwng bahai khe chengkha, buphuru simi tamo wngkha, o koktwma buphuruni chwng abo puila chini pahi jora phai chwng khwnalaiya. 25 July 2025 salmarini sarik sanja jorani 9:30 tama hai jorao Sanjoy Kwthar tei Thaniel Debbarma Mokam kamini simi Thanielni scooty bai Sanjoyni hamjakma bwrwi bai malaina hwnwi thanglaikha Twiraj kamio. Twiraj kami wngkha Sidai thanani bisingo kwlainai khungsa kami. Twiraj kamini panchayat office ganao thangwi sogwikha Sanjoy Kwthar tei Thaniel. A jora 10ta hai wngkhana horni. Srapjani yagulo Sanjoyni hamjakma bwrwi Puja Debbarma phaikha. Pujani para wngkha Bag kamio. Haiphano Twiraj kamio bini chuchusongni nogo tongwi poriwi tongo. Bini umor 14 bosor. Gram Panchayat office ganao Puja bai Sanjoy malaima yagulo borok kwnwino thanglaikha Pujani nogo. Yang Kwthar bai Thaniel khe Gram Panchayat office ganao no scooty sakao kasawi Sanjoyno nasingwi tonglaikha. Srapjani yagulo achomsa khe khoroktham chuak nwngjak phailaikha. Yagulo swngphaikha Kwthar bai Thanielno, "Norok oro aswk hor kutugo tamo khlai tong?" hwnwi. Aphuru Kwthar bai Thaniel sakha, "Chwng dara khoroksano naisingwi tongo," hwnwi. Ulo khe khorokthamrok, "Nogo thangsidi, norok bono naisingna nangya," hwnwi sakha. Aphuru khe Kwthar bai Thaniel scooty chalogwi Sanjoyno naisingtwi twrwk twrwk khe thanglaikha. Thangte thangte Urua kamini TSR camp ganao sogwikha. Aphuru khe haino hai o khorokthamrok phaiwi bathakdi, bathakdi hwnwi sapaima logi logino Kwthar bo bathakha scooty. O khoroktham bisingo khoroksa phaiwi Kwthar bai Thaniel chalogwi tongmani scooty no yak romwi chalokna naiphaikha. Aboni 100 meter hai hakchalo phaiwi se lengmani sichapaio Kwthar. Bo sawi manya bahai khlaiwi amswk hakchalo sobaikha. At kaisa bokhorok sama hai wngo hwnwi bokhorok tangnai mle khunju tei bokhorogo thwi chacharara. Aboni bagwi belai khe kirima hapjakha Kwthar. Bo lengmani sichama yagulo Thanielno bui tongmani nukha a khorokthamrok. Mana khlaikha bono ta busidi hwnwi. Haiphano Kwtharni kokno a khorokthamrok mana manliya. Twi khani khaniwi teibo bulaikha. O bui tongma joraono khoroktham bisingo khoroksa Kwtharno swngkha, "Nwng bono sinio da? Bo wngkha Pujani yong." O khoroktham bisingo khoroksa swngkha. Aphuru Kwthar sakha, "Ang siniya," hwnwi. O bujagwi tongma joraono Thaniel Kwtharno SMS type khaiwi sao, "Ang tei kok sawi manliya," hwnwi. Abo hai khe twi khani khaniwi Kwtharno teibo buo, Thanielno teibo buo a khorokthamrok. Abo hai khe bui tongma jorao khoroknwi borok phaiwi mana khlai phaikha. Ulo khe Kwthar bai Thanielno "Norok nogo thangsidi," hwnwi rohorkha. Aphuru khe Kwthar scooty chalogwi uklogo Thanielno kasarwi phailaikha. Amswk khe bujakmani bagwi nogo thangnani muchungjakliya. nokni borok bai hinjaknai kirijagwi Mokam kamini primary school ground o phaiwi rokowi tongphaimani ar kaisa kwnwino lengwi thangbaikha amswk khlai bujakmani bagwi. Aphuru horni 11:30 hai wngkhwna. Kwthar bai Thaniel school o je lengwi tongma ar kaisa sichawi nogo bo thangrwkliya. Aphuru khe Kwthar Sonjoyno call khaikha, "Chwngno lama kasuwi bukha, nwng a lamatwi ta phaisidi, alka lamatwi phaidi, nwng teibo bujaknai se," hwnwi Kwthar Sonjoyno sakha. Swrapsani yagulo Sonjoy phaiwi bini nogo twlangkha Kwthar bai Thanielno. Bini nogo twlang phuru Sonjoyni buma buphasong mungsa sawi manya o patimungrokno twiwi. Borok khoroktham khe Sonjoyni nogono thulaikha. 26 July 2025 salmari phung aikhe, phung aiwi Sonjoyni nokni borok saimano hwnwi Sonjoyni nok ganao kaisa rubber bwlwng tongo, aro o thangwi rokoi tongwi laikha Kwthar tei Thaniel. Rokoi tongphuruno Thaniel khe je mai chamani bebakno kwbaui ribaikha. Swrapsani yagulo khe Sonjoy borokno bithi cha rwphaikha. Bithi cha rwmani yagulo kheno kwnwino mwktwrwi thangkha, phiyaba abo lengkha. Swrapsani yagulo kheno sichaui janija nogo thangna hwnwi nailaikha. Thaniel amswk khlaiwi bujagwi lengjakni bagwi bokhai sak saichung thangmaliya. Phiyaba Kwthar khe saichungno nogo thangkha. Thanielno khe Sonjoy bini scooty baino nogo twnwi rikha. Janija nogo thangmani yagulo Kwthar nogo thangwi bini ama tei babusongno sakha je o patimungno twiwi. Diboni jorao kheno Kwtharni bini ama babusong Mohanpur sakham nogo twlangkha Kwthar bai Thanielno. Sakham nogo thangma yagulo Thaniel amswk khlaiwi serious wngmani bagwi bono khe GPB sakham nogo eba GB hospital o refer khlaijakha. Yang Kwthar khe aswk dukhu manya phano je bujakmani aborokno CT scan khlaidi hwnwi dagikha Mohanpur sakham nokni doctor. Abo hai khlaiwino borok khoroknwino GB sakham nogo thanglaikha. 27 July 2025 salmari o khe Thanielni sago belai khe dukhu manma bai banchi glak hwnwi nukhungni borok sajakha GB ni doctor bai. O patimungno twiwi belai kheno nukhungni borok khao dukhu nangjakha. Nukhungni khoroksa siklano abo hai khlaiwi bujakha, abo hai khe bui horkha Tiraj kamini borokrok. Aboni bagwi Sidai thanao kaisa mamla khlaijakha. O patimungno twiwi Sidai thanani police investigation khlaina bagwi Tiraj kamio phaikha. Phiyaba police phaima jorao sawi mankha je Phujani yong hwnjaknai bo nogo kwrwi kharjak hwnwi. O patimungno twiwi Sidai thanani second OC Rothin Debbarma sakha, "Chini thani bumung sokphaikha, tabuk bumung publish khlaiyakhu," hwnwi. Phiyaba chwng tabuk sawi manyakhu. Norok full story khwnai mankha na, je news rogo nukmani teisa alada, puilani simi bahai khe chengkha. Naidi, norok o story khwnamani yagulo nokni bwkhao sabono chong je Kwthar bai Thanielno bunai lama kasuwi je khoroktham abo sabo. Phiyaba police ni phaisdi bo tabuk mungsa phano publish khlaijakya sabo bukha. Norok tola comment khe sadi, nokni bwkhani muchungma sabo wngthotok Kwthar bai Thanielno bunai. Friends, tini bagwi aswkno, jotono no hambai.